Entonces, mi gente, en estos momentos voy a proceder a echarle las brasas a la plancha. ¡Ah, mírelo, mírelo! ¡Ay, carajo! Ah, bueno, dejarla bien bonita. Correcto, mamá. Yo vi unos comentarios de aquella mujer de doña Rosalina. Ajá. Me dijo que el tío no tenía ni una matemática. Sí.
Está jodido. Ah, muy bueno. Vaya, pa. Tráigame esta nieve así sabrosa que hay. Ay, se prendió. Cayó. Te digo una voz. Ahí está. Va. Bueno, mi gente, en estos momentos hemos terminado de hacer esta fogarata. Ya tenemos las brasas. Ahora tengo que echárselas a la plancha para luego iniciar el trabajo de plancharle el pelo a la quintanilla. Creo yo que la consejera me trajo ya el peine, ¿va? Bueno, y también andamos una plancha de corrientes. La voy a enseñar ahí para que no digan que es que no tenía. ¿Ah? Ah, sí. Lo que pasa es que aquí no hay energía. Entonces, mi gente, en estos momentos voy a proceder a echarle las brasas a la plancha. Ah, mírelo, mírelo. Ay, carajo. Y después a colocar la quintanilla para plancharle el pelo, tío. Está bueno dejarla bien bonita. Correcto, mamá. Bueno, exactamente. Así es que va a quedar guapa, papá. Ahí está, papá. Así es que voy a cambiar el micrófono. Me voy a poner el de acá
porque necesito las dos manos andarlas en acción. Regreso.